gynulleidfa. Dyn ni yma i drafod yr arferion da yn defnyddio trwgrech yn y cynnal sylfaen. Yma'n hyn, yn y tyfod cyntaf fyddai'n trochi'r plant yn yr holl feddalwedd a rhaglenni cyfathrebu, sef Copy Clive, To Create a Story, Put a Story, Text Is. Mae gen i ddosod blwyddyn 1 a 2, felly byddai'n cyflwyno'r ei blwyddyn 1 ac ail gyflwyno'r ei blwyddyn 2. Wedyn erbyn yr ail dymor, yma'n hyn fes gen i, dwi wedi cyflwyno'r stori pas gan ddefnyddio'r gwefan NGFL. Dyn dwi wedi cipio'r lluniau gan ddefnyddio'r arf camera a di safio'r lluniau gyd mewn ffeil a di rhoi ar y cyfrifiadur. Wedyn mae'r plant wedi cael ati a dewis y meddalwedd offens ddefnyddio i ail sgwennu'r stori. Dyn fel ydych chi'n gweld, o fewn un grŵp mae gen i 4 rhaglen gwahanol wedi cael ei ddefnyddio. Ac yn sgil hynny hefyd, maen nhw'n medru trafod a rhesymu pam hwn wedi dewis y rhaglen yna. Dwi'n mynd i'n enghraifft yn hyn o blentyn. Trafod pam wedi dewis Copy Clive. Pa raglen ydych chi wedi ddefnyddio i gofnodi'ch stori pasg? Copy Clive. A pam ydych chi wedi dewis y rhaglen yna? Am bod ydych chi'n gallu gwneud llygod siarad efo, a ydych chi'n gwneud geiriau a glycio allan coleg. Diolch. A dyma i gyd yn gallu rhesymu yn yr un ffordd yna. Byddai'n gwneud defnydd o'r bibotiau, dyma hwnna'n ffordd hwyliog o gyflwyno rhyw sgil dan sylw yn hyn, mathemateg tynnu o geni, ond mae defnydd o bibotiau yn tynnu sylw'r bechgyn ac yn ffordd o ffocysu. Yn hyn, mae'n gwneud defnydd o'r meicroffon, eto mae'r plant wrth i bodda yn perfformio ar hwnna. Mae o yn ffordd arbennig o ddatblygu llafared y plant, ac i'r rhai efallai sydd ddim mor hyderus ar lawr y dosbarth maen wrth i bodda efo'r meicroffon, dim mae hwnna yn dystiolaeth y llafared yn sydd yn cyfrifiadur. Yma'n hyn, mae gen i das ffocws yn canolbwyntio ar odli. Dyna'n dilyn hynna ni gosod her yn ddibynnol i fynd i'r ardal berfformio ac o'r rhain o newid yr hwianger ni fel Estracado yn defnyddio y delyn diddysio das ffocws. Dyma nhw'n gweld yr arwydd meicroffon ar y wal ac maen nhw'n naturiol yn mynd i nôl y meicroffon a recordio yn mynd i enghraifft yn mynd. Dydy o yna, enghraifft o'r hogyn bach yma wedi newid yr hwianger ni fel Estracado. Byddai'n gwneud defnydd helaeth o'r botymau siarad adnodd rhad iawn y TTS di hein. Byddai'n gwneud defnydd ohonyn nhw i gyflwyno heriau mewn ardaloedd. Mewn ffordd i gefnogi'r rhai nis felly sy'n cael trafferth darllen yr heriau. Wedyn byddai'n gwneud recordio'r her ar y switch, wedyn maen nhw'n medru mynd ati i'r cornel, gwrando ar y switch a bod yna'n ddibynnol i gyflawni'r her. Hefyd fyddai'n defnyddio nhw fewn heriau. Lle mae'n hyn, oedd gen i boster yn eisiau morleidr, a wedyn oedd y disgrifiad yn ei le, ond oedd angen i nhw ddarllen y disgrifiad a modelu'r morleidr. Ond eto oedd angen meddwl am ffordd i gefnogi'r rhai nis, wedyn o'n i ddim dati i recordio'r disgrifiad ar y botyma, wedyn oedd nhw'n gwrando ac y modelu. A wedyn yn union un peth ar meicroffon, mae llun y camera i fyny, maen nhw'n mynd ati at mi llun be maen nhw wedi modelu, a dyn ni'n defnyddio hwnna ar ddiwedd ar gyfer y Saesneg, gyfer y dysgu. Dyna mae'n hyn, fyddai'n defnyddio'r botyma ar gyfer y tasgau ffocws pan dyn ni'n dŵad i'r ddiwedd i'r hynny'n asesu. Wedyn, mae'r rhai sy'n cael ei darllen yn mynd at yr wyddfa lle mae'r meini prawf cael ei gyflwyno. Dwi wedi gwneud i ond mae'n prawf 1 a wedyn maen nhw'n cylchu yr cylch cywir y goliad y traffig. Ond eto, yr rhai sy'n cael trafferth darllen, mae'r switches dwi wedi recordio'r meini prawf ar hein a mae'n medru bod yn annibynnol yn gwneud yr asesu gyda'r dysgu. Wedyn mae Anna wedi drafod sut mae hi'n defnyddio botymau siarad o byrddau gwyn yn yr uned ar fynd. Wel, be dwi wedi dewis? Dwi wedi dewis y botymau siarad, a dwi wedi dewis un gysgarad rhif ac un gysgarad llythrennedd ar gyfer y ddau lle. Dyn nhw'n y botymau siarad, dwi'n gwneud jyst casgliad fan hyn o eiriau a lluniau sy'n dechrau efo 4 llythrennedd wahanol. A wedyn, be fysa plant yn gwneud ydyn nhw'n gysgarad, sy'n ni wedi recordio sŵr y llythyren ar 4 gwahanol o hein. Dwi'n fysa wedi grwpio nhw ar hwn. Mae'n gwneud jyst clip bach o fan hyn o
ei wrthu. Mae'n gwrthwylio yn y llythyren. Dyn o ran hif, lle, mae gynnu fi cardia syms fel un dwi'n jyst i greu, a wedyn fysa'r plant, unau fysa'r plant yn darllen y sym hynna ac yn gwneud y sym ac yn recordio eu hunan, neu ar gyfer yr rhai ni, os ni wedi recordio gwahanol rifa ar nifer o'r bwtyma yma, a dwi'n bod nhw yn gorfod gwrando ac yn dewis yr ateb cywir lle, yn llew. Den, ffyrdd o glen, dwi'n defnyddio hein ar gyfer, wel, iaith fwyaf, iaith mathemateg. Swn i'n gallu cynnal yr rhai ni, so swn i'n recordio'r brawddeg, a wedyn swn i'n disgwyl, neu gair, a disgwyl nhw wedyn i sgwennu'r brawddeg eu hunan. Neu fysa'r plentyn ei hun yn gallu recordio fel mae Holly mynd i ddangos eich munud o fan hyn. Wedyn mae hi'n gwrando wedyn ar be mae hi wedi recordio hefyd. A gweld os di hi wedi gopio mewn gywir, beth bynnag. Neu nhw'n gallu gweithio fel par efo'i gilydd, lle un yn recordio a'r llall yn sgwennu. Yr un rhif ydy hwnna. Be fydda'n neud weithio, fydda'n recordio yr sym fel awr ydyn nhw. Wedyn fydd y plant ydyn yn cael copio'r brawddeg a ffeindio'r ateb. Wedyn fel mae'r ddwy yma'n gweithio fel par fan hyn. Reit, dwi wedi bod yn gweithio ar y stori Tri Mochyn Bach, yn bod gwneud lot o waith llafar yn trefnu'r stori ac yn trafod y digwyddiadau ac yn ailadrodd y stori o'r cof yn dilyn yr dull pai corbet efo'r symudiadau. Yn dilyn hynny, dwi wedi defnyddio'r app Puppet Pals a wedyn, fel chi'n weld. Amser maes yn ôl, roedd Tri Mochyn Bach yn byw gyda'i mam. Yn gynnar yn bore dywedodd ei fam. Does dim rhaid y ti yma, am chi'n ei ti newydd yn cofio peidiwch byth ac agor y drws i'r hen blaid mawr cas. Cerddodd yr tri y link di-lync drwy'r goedwig. Adeiladodd yr mochyn bach gyntaf tu o wellt. Yn anffodus, dyma'r hen flaid mawr cas yn dod heibio. Mochyn bach, gai dod i mewn. Na llyfr! Felly, mi chwerthu dy di lawr. Yn ffodus, dyma'r mochyn bach yn rhedeg nerth ei ddraig at ei ddau frawd. Fel ydych chi gweld, gafodd y plant lawer o hwyl yn creu yr sioed o pedwar digidol. Diolch yn fawr.